Yn gynharach yn y flwyddyn, nathon ni adnewyddu a wneud gwaith cadwraeth yn y ward fewnol yn y castell. A mae hwn yn tŵr pwysig iawn o ran y castell. Cafodd adeiladu yn reiddiol pan maen nhw wedi dechrau adeiladu'r castell. Mae'n 3 llawr o uchder, felly mae'n prosiect eitha fawr. Y problem oedd y dŵr yn dod i fewn trwy'r to ac wedyn oedd yn dinistrio lot o'r gwaith oedd o fewn y castell. Felly, dyn ni'n gobeithio nawr bydd wedi stopio'r dŵr a bod pobl yn gallu teithio o amgylch yn hefyd nhw broblem. Cafodd gwaith ei wneud ar y tŵr yn gynharach yn yr 20fed ganrif gan arglwydd Biwt. Felly mae'n enghraifft diddorol o sut mae gwaith cadwraeth wedi cael ei wneud canrifoedd yn ôl. Ond mae'r technoleg sydd ganddo ni nawr a'r offer sydd ganddo ni nawr yn galluogi bod ni'n gallu gwneud y gwaith yn lot yn haws a gobeithio yn lot fwy fanwl na cafodd y waith ei wneud dros 100 mlynedd yn ôl. Nod y prosiect cadwraeth oedd i sicrhau bod yna ddim dŵr yn dod mewn y tŵr a bod ni'n gallu gosod y slabiau nôl ar y to, wneud yn haws i pobl cerdded o gwmpas. Mae'r golygfeydd o top y tŵr yn anhygoel a fel ni'n dweud, mae'n rhan bwysig iawn o'r castell. Felly mae'r gwaith yna wedi cael ei wneud a dyn ni wrthi'n nawr yn symud ymlaen i'r prosiect eraill o fewn y prif gwaith yn y castell.